sira, benvindu mai iha Youth Conversation Podcast, iha segmentu Coffee Talk. Agora daudaun ita kios matenek, hanesan sosiál, espasu sosiál ida ba joven sira, no mós ba komunidade. No ohin loron ne'e ita iha tópiku interesante, hamutuk ho ita-nia bainaka ne'ebé interesante mós. Di'ak, agora daudaun ita iha ona mana Ferdiana ne'e. Hai mana. Hai mana Rose, di'ak ka lae? Di'ak, di'ak. Oke mana, ha'u bolu mana Ferdiana mak di'ak ka, mana mak di'ak ka, mana preferénsia? Se bele bolu Ferdiana de'it, di'ak liután, ou bele bolu mós Adi. Oke, ha'u sente ida-ne'e tanba dada-nia joven ne'e di'ak liu bolu Adi de'it. Oke. Ita bele besik liután. Di'ak mana, ha'u hatene katak mana iha esperiénsia barak liga ho kafé. Ohin loron ita sei ko'alia kona-ba kafé no oinsá produsaun kafé iha Timor. Ne'e duni ita iha guest ne'ebé mak the right guest, ne'e? Iha sei fahe kona-ba oinsá produsaun kafé Timor. Mais ou menus mana, antes ita tama ko'alia kona-ba kafé, mana bele konta istória uitoan kona-ba mana nia jornada liga ba ita-nia tópiku ohin loron. Oke, bele. Di'ak, antes ha'u bá to'o iha ema bolu la'ós ema ne'ebé maka hatene liu kona-ba kafé, maibé ha'u iha esperiénsia natoon ba iha kafé nian. Entaun, ha'u-nia jornada, ha'u hahú uluk ho barista. Entaun, iha kafé nian, korrente valór ba kafé nian ne'e, ema iha ninia produser, ka to'os-na'in sira, mai iha nia prosesor, ka ema ne'ebé maka prosesu kafé, i depois mai iha exporter ou local distributor sira, i depois mai iha coffee shop ka ou coffee roaster sira, i depois ba iha ema ne'ebé mak prepara kafé, no ba iha konsumidór ka ema ne'ebé mak hemu kafé. Agora ha'u-nia jornada, ha'u hahú uluk ho ema ne'ebé maka prepara kafé. Entaun, depois de prepara kafé, iha ne'ebá ha'u servisu iha restaurante ida. Entaun, ha'u hetan oportunidade husi kompañia ne'e rasik atu fó apoiu mai ha'u ba tuir treinamentu kona-ba oinsá atu prepara kafé nian iha Indonézia. Entaun, iha ne'ebá, treinadór ne'ebé maka fó treinamentu ne'e, nia certified, hanesan specialty, husi Specialty Coffee Association trainer. Entaun, iha ne'ebá aprende uluk ho oinsá atu halo kafé. Agora, depois de aprende iha ne'ebá, maka hafoin deskobre fila fali buat balu. Por ezemplu, fatores saida de'it maka kontribui ba iha kafé nia kualidade. Oinsá atu prepara kafé ne'ebé maka la'ós ho di'ak de'it, maibé ninia kualidade ne'ebé maka ita-nia konsumidór sira hemu ne'e mós satisfás ka. Ou bele mós atu bele, ita bele dehan hanesan ho standar internasionál nian. Entaun, ho ida-ne'e maka depois de prepara kafé, entaun ami sente katak, oke, ita prepara de'it kafé, maibé oinsá maka ita atu hetan kafé ne'ebé maka kualidade di'ak. Ou ita bele bá sosa iha ema ne'ebé maka sona kafé. Entaun, ami bá koko bá sosa husi ema ne'ebé maka sona kafé. Komu kualidade ne'ebé maka ami buka la iha ne'ebá, entaun ami hanoin fila fali, foti ida-ne'e sai hanesan oportunidade atu bá aprende fila fali tan kona-ba oinsá atu sona kafé. Entaun, hetan nafatin oportunidade husi kompañia ne'ebé maka hanesan, tanba hakarak atu dezenvolve ha'u-nia abilidade iha prepara kafé nian. Entaun, ami bá aprende fila fali tan iha treinadór ne'ebé maka nafatin hanesan iha Indonézia. Entaun, aprende kona-ba oinsá atu sona kafé. Depois de bá aprende kona-ba oinsá atu sona kafé, iha ne'ebá deskobre fila fali tan katak, depois de sona, oinsá maka ita atu hatene katak kafé ne'e di'ak ou lae. Entaun, iha ne'ebá kontinua fila fali tan treinamentu ida kona-ba sira bolu sensory analyze, ka analiza ba iha sensory kafé nian, kualidade kafé nian, atributu saida de'it maka iha kafé ne'e. Atu nune'e depois de ita analiza atributu saida maka iha kafé, no nia fó saida maka la di'ak husi ne'ebá, hafoin ita bele identifika nia kauza ne'e husi ne'ebé. Nia kauza ne'e husi ema ida prepara ne'e ka, nia kauza ne'e husi ema ida sona ne'e ka, nia kauza ne'e husi ema ida ne'ebé prosesa, ou nia kauza ne'e husi to'os-na'in sira. Signifika sira-nia métodu ku kafé nian. Entaun, depois de ida-ne'e, entaun, depois de aprende kona-ba sona kafé, ami kontinua fila fali tan aprende kona-ba treinamentu kona-ba iha sensory analyze nian. I depois de husi sensory analyze nian, depois de ami deskobre ona katak fila fali mai Timor, Depois koko kafé ne'ebé mak ita iha, ami hahú bele identifika problema ne'e mai husi ne'ebé. Entaun iha ami kafé ne'ebé mak ami source ne'e, nia problema ne'e maka iha liu ninia kualidade ba iha green bean ka, wainhira ita be, sira foin mak husi to'os nian mai. Entaun ida-ne'e ami aprende fila fali tan kona-ba iha green bean nian ka, oinsá atu prosesa kafé, oinsá atu ku'u kafé husi to'os. Entaun ami bá aprende fila fali ida-ne'e, hafoin husi ne'ebá mai maka ami iha ami-nia koñesimentu natoon ona ba iha autores kafé nian, signifika husi to'os nian ba to'o iha kopu ida. Maibé ami la iha to'os kafé, kompañia la iha to'os kafé. Maibé hanesan coincidence ka, ha'u mós mai husi família ne'ebé maka iha to'os kafé. Mas momentu ne'ebá ha'u la fó atensaun liu ba iha ida-ne'e. Tanba ha'u la haree katak ida-ne'e importante ba ha'u, ou ha'u ladún tau atensaun ba iha ida-ne'ebá, entaun ha'u foka liu ba iha eskola, haree liu ba iha tuir kursu kona-ba ospitalidade nian. Entaun depois de aprende kona-ba jornada kafé nian ida-ne'e, fila fali ba to'os, entaun ami atu hahú uluk husi sé la hatene, entaun bá servisu uluk ho ha'u-nia família iha Bobonaro. Oh, oke, entaun, Bobonaro. Ya, husi ne'ebá maka foin hanesan servisu hamutuk ho família sira, to'os-na'in sira iha ne'ebá, hahú husi ku'u kafé, mai iha prosesamentu nian, i depois ba sona, i depois ba analiza nia sensori, depois ba prepara kafé, i depois serve. Ha'u hanoin ida-ne'e jornada naruk loos kali. Sin, ida-ne'e jornada ne'ebé naruk no kompleksu loos em termos de prosesu atu ita bele hemu de'it kafé kopu ida. Sin. Mais ou menus mana, se ha'u kuriozu uitoan. Saida mak inspira mana hodi to'o iha agora daudaun mana bele hahú hanesan barista, depois mana koñese didi'ak nia prosesu sira-ne'e. I ohin mós hakfodak uitoan, ha'u imajina wainhira ita-boot konta, ha'u hanoin kala ita-boot husi Ermera, maibé ita-boot husi Bobonaro. Bele ka lae? Sin. Fó tan background uitoan, oinsá mak buat sira-ne'e hahú ninia, saida mak inspira? Ha'u hanoin liu husi jornada sira ne'ebé maka ha'u liu ne'e, entaun nia hanesan halo ha'u-nia paixaun ba iha kafé ne'e aumenta liután. I depois, além de ida-ne'e, ita bele dehan katak kafé mós hanesan ita-nia produtu lokál, ka ida ne'ebé maka ita bolu dehan be second largest non-oil export iha Timor. Ya. Maibé fila fali ba to'os, ita haree ita-nia joven barak, iha momentu ne'ebé ha'u hahú fila fali ba to'os ne'e, joven uitoan, la'ós joven uitoan, maibé iha joven ha'u bele dehan ita bele sura de'it, ne'ebé maka fila fali ba to'os. Maibé la ema hotu-hotu hakarak fila fali ba to'os. Ema hotu-hotu, la'ós ema hotu-hotu maibé sá hakarak bá kontinua eskola i depois hakarak buka servisu, servisu ne'ebé mak tenke ita bele iha office ka iha kantor. Maibé ba ha'u, ha'u hakarak tanba ha'u iha to'os kafé i depois vizita mós to'os kafé sira seluk, iha ne'ebá maioria to'os-na'in sira-ne'e, ita bele dehan katak ita-nia tiu, ita-nia apá, ita-nia amá, ema ne'ebé maka idade ona. Entaun, haree ba iha envolvimentu joven nian ladún barak iha to'os kafé, entaun ida-ne'e maka motiva ha'u atu kontinua nafatin iha área ida-ne'e. Ah, furak no inspirativu loos. Ohin mana ko'alia kona-ba joven sira ninia, ita bele dehan katak dezafiu, ka joven sira-nia motivasaun atu fila fali ba to'os ne'e, ita haree menus uitoan. Mais ou menus sem perspetiva husi mana nia rasik, haree ba governu investimentu ka governu nia seriedade atu apoiu ita-nia joven sira ne'ebé mak hakarak atu hala'o bisnis hanesan mana, ou la'ós de'it kafé, maibé setór seluk mós, oinsá mana nia haree kona-ba ida-ne'e? Ha'u hanoin kona-ba ida-ne'e, treinamentu, eh? Treinamentu ne'e importante tebes. Treinamentu la'ós de'it ba haree área kafé, maibé treinamentu ba iha oinsá atu prepara ita-nia joven sira para atu loke negósiu. I depois, tanba dala barak ema iha finansiamentu ne'e iha, maibé atu haree ba, atu loke negósiu ida-ne'e la hatene nia ideia ne'e mai husi ne'ebé, oinsá atu hahú. Ne'ebé ha'u hanoin treinamentu sira kona-ba iha business be hahú negósiu ne'e importante tebes ba ita-nia joven sira. I depois koko atu oinsá para haree katak eduka ita-nia joven sira atu haree, la'ós haree problema de'it, maibé foti problema ne'e sai hanesan oportunidade. Ya, ha'u hanoin ida-ne'e mak. Ya, ne'e poin ha'u mós aseita ida-ne'e. Ami hahú ami-nia business ami mós hasoru ida-ne'e barak loos. Ya, liuliu kedas matenek, oinsá mak hanesan joven ida ita mai ho ideia, depois ida-ne'e ita haree katak ideia de'it la natoon para atu running ita-nia business, maibé ita presiza investe tempu, i presiza mós buka resources ne'ebé iha atu bele running ita-nia business. Ha'u mós komprende loos ida-ne'e. Ha'u sente istória ne'e sei la kompletu se ita-boot la konta parte ne'ebé mak halo buat ne'e furak liután, which is ne'ebé mak hakarak atu hatene dezafiu ka. Oke, ita bele ko'alia uluk dezafiu, depois ida-ne'e benefísiu saida mak mana hetan wainhira hahú ona mana nia jornada hanesan ema ne'ebé mak iha área kafé nian. Di'ak, ha'u hahú uluk ho ninia be, sira dezafiu, eh? Entaun, hanesan ohin husi ha'u-nia jornada kafé nian ne'e, maske ha'u, família mai husi to'os kafé, maibé koñesimentu ne'e menus tebes. Entaun, dezafiu ne'ebé maka ha'u hasoru servisu iha área ida-ne'e maka espetasaun husi família sira tau aas uitoan. Tanba momentu ne'ebá, wainhira ha'u servisu iha área kafé nian, ha'u mós hala'o hela ha'u-nia estudu iha universidade. Entaun, sira hakarak ne'e maka hanesan ohin ema barak nia hakarak, maka kuandu bá eskola ona iha universidade, signifika bá servisu iha kantor. Maibé momentu ne'ebá, ha'u hala'o ha'u-nia estudu iha UNTL, no ho tempu ne'ebé hanesan, ha'u mós servisu part-time iha restaurante. Entaun, ema barak mak sempre mai dehan, bá buka servisu seluk, bá buka servisu seluk. Tanba sá mak servisu restaurante? I depois kuandu fila fali bá to'os, sira nusá mak bá eskola tiha iha universidade, depois sei mai tama nafatin to'os. Entaun, ida-ne'e ha'u hanoin be dezafius ida. I depois ida tan maka husi matenek ka ne'ebé maka ha'u hetan, liuliu ba iha koñesimentu ba iha kafé nian. Maski nune'e, wainhira ha'u boot mai ne'e kan, ha'u la envolve másimu iha to'os. Entaun wainhira fila fali bá atu fahe fila fali koñesimentu ne'ebé mak ha'u iha ho ha'u-nia família, no to'os-na'in sira seluk, sempre mensiona ami hahú kedan servisu to'os laran ne'e desde bizavó nian. Entaun, atu fahe koñesimentu ka matenek ne'ebé mak ha'u iha ne'e, foti, uza tempu ne'ebé maka naruk tebes atu eduka. Oinsá maka atu prodús kafé ne'ebé mak di'ak ba to'o iha konsumidór sira wainhira sira atu hemu kafé. Entaun, ida-ne'e maka dezafiu ne'ebé mak ha'u dehan ha'u iha, maibé ida-ne'e la hapara ha'u husi ha'u-nia atu hamate ha'u-nia paixaun ba iha kafé. Entaun ha'u haree liu ba iha ninia oportunidade. Tanba ida-ne'e ne'e kafé la'ós de'it, além de paixaun, maibé kafé ne'e mós hanesan produtu ne'ebé maka ita Timor iha. Entaun, benefísiu ne'ebé maka iha, maka ha'u husi jornada sira-ne'e, ha'u bele dehan katak ha'u akumula ona koñesimentu barak, no ha'u bele fó fila fali ona ba iha to'os-na'in sira. Maski iha dezafiu ida ka rua iha tempu badak nia laran, maibé agora daudaun ne'e, wainhira fila fali ba to'os, fahe informasaun sira-ne'e, ha'u bele mai ona ho ha'u-nia, bele dehan katak provas, tanba ha'u servisu tiha ona ho ha'u-nia família, i depois nia iha tiha ona ita bele dehan provas ne'ebé maka iha, entaun uza fila fali ha'u-nia família nia to'os, sai hanesan pilotu ida, atu bele fahe fali informasaun sira-ne'e ba iha to'os-na'in sira iha munisípiu sira seluk. Wow, loos duni, ha'u aseita duni dala ruma joven ninia be. Ne'e, ha'u sente joven hotu-hotu esperiénsia duni. Wainhira fila fali ba to'os, ita aprende tiha sistema modernu, ita hakarak atu aplika, maibé dala ruma ita tenke hasoru realidade katak ita-nia pai, mãe, tiu, tia sira dehan katak, oh, prátika ida-ne'e la'ós buat ne'ebé mak ami halo iha tempu naruk no. Dala ruma ita tenke hasoru risku barak atu de'it prátika buat sira-ne'e. Maibé ita sai ema ne'ebé mak ha'u bele dehan katak Ana Ferdiana iha hotu esperiénsia. Iha esperiénsia produsaun, hanesan ligasaun ho to'os-na'in mós ita-boot direta ne'ebá, depois hatene mós kona-ba sistema esportasaun sira. Mais ou menus, hanesan produtu ida ne'ebé mak ninia valór esportasaun aas, tuir Mana Ferdiana nia haree oinsá esportasaun kafé iha Timor iha mundu internasionál? Ha'u hanoin kona-ba esportasaun, ita agora daudaun ne'e, mais ou menos ita haruka, ita-nia kafé ne'e haruka ona ba nasaun balu. Ita haree liu ba iha ita-nia produsaun kafé. Agora ita-nia produsaun kafé, agora daudaun ne'e ita bele dehan uitoan tebes, kompara ho nasaun sira seluk. Tanba iha Timor, mais ou menos ita-nia produsaun ne'e kada hektare ida, nia só bele prodús de'it 195 to'o ba iha 200 kilo green. Maibé kompara ho nasaun sira seluk, sira prodús husi 500 ba to'o iha 1000 resin per hektar ba iha green bean nian. Entaun ita-nia produsaun ne'e maka menus uitoan. Maibé haree ba iha esportasaun nian, agora ita bele haree katak ita-nia esportadór sira, sira mós koko ona atu investe ba iha nia kualidade. Entaun maski ita labele hatán ba iha ninia kuantidade atu, tanba ita labele kompete ho nasaun sira seluk, ho produsaun ne'ebé maka mínimu tebes iha ita-nia nasaun. Entaun buat ne'ebé maka ita-nia esportadór sira agora daudaun halo ne'e maka sira investe ba iha ita ninia kualidade. Entaun hasa'e de'it ita-nia kualidade kafé liuhusi métodu prosesamentu oioin, atu nune'e maski ho volume ne'ebé maka menus, maibé tanba nia kualidade ne'e aas, entaun automatikamente ninia folin mós aas. Yeah. Wow. Ha'u sente ida-ne'e liga loos ho pergunta ne'ebé mak ema Timor barak kestiona kona-ba, oh, to'os-na'in sira servisu maka'as hodi prodús kafé, depois wainhira esportadór ruma mai hakarak atu esporta ita-nia kafé, kafé musan ba iha nasaun seluk, valór ne'ebé mak fa'an ba nasaun seluk ne'e aas liu, ka valór esportasaun ne'e aas liu, la balansu ho saida mak ita paga ba saida, to'os-na'in sira. Mais ou menus argumentu saida mak mana Fernanda hakarak fó ne'e para, ida para ema hotu bele hatene. Di'ak. Hanesan ohin ha'u mensiona kona-ba jornada kafé nian ne'e. Kafé la'ós de'it ku'u husi nia hun i depois lori ba halo esportasaun. Iha ne'ebá ne'e, iha ninia prosesu ne'ebé maka ita bele dehan jornada ne'ebé maka naruk tebetebes. Entaun husi jornada ida-ne'e, kada etapa iha envolvimentu husi ema lubuk ida. Ka ita bele envolvimentu liman barak mak iha ne'ebá. Agora, karik ita-nia to'os-na'in sira fa'an kafé ho folin hanesan ne'e, la signifika katak ita-nia esportadór sira bá fa'an de'it ho folin aas sein razaun. Entaun, por ezemplu, karik ita-nia to'os-na'in sira ku'u kafé no fa'an kafé ne'e ho kulit mean de'it, entaun iha ne'ebá iha prosesu atu hamaran kafé ne'e iha uza tempu ne'ebé maka naruk. Agora, atu bá kolleita kafé husi to'os-na'in sira, ita presiza lojístika. Por ezemplu, kareta atu bá tula. Kareta ne'ebé maka bá tula presiza mina. Kareta ne'ebé maka ema bá tula, no ema ne'ebé mak atu bá kolleita kafé, presiza ema rua ka tolu iha ne'ebá atu bá kolleita de'it kafé husi to'os-na'in sira. Ida-ne'e seidauk envolve ba iha ema ne'ebé maka prosesu kafé. Depois de mai iha prosesu kafé, iha ne'ebá iha ema lubuk ida ne'ebé maka envolve tan iha ne'ebá. Tanba iha prosesamentu kafé nian, ita la bá foti kafé, mai habai direta. Maibé iha tan prosesu lubuk ida iha ne'ebá, por ezemplu, ita dulas kafé, fase kafé, halo fermentasaun. Entaun, prosesu sira-ne'e hotu presiza rekursu. Entaun, hanesan ohin ha'u mensiona kona-ba iha halo fermentasaun nian, hanesan ita-nia esportadór sira, por ezemplu, tanba sira labele hatán ba iha volume, sira investe de'it ba iha kualidade. Entaun, tempu ba iha fermentasaun nian mós uza tempu ne'ebé maka naruk, i depois ekipamentu ka materiál ne'ebé maka utiliza mós, sira presiza materiál ne'ebé maka própriu ba halo fermentasaun nian. Entaun, sira presiza kontrola ne'ebé mak másimu. Iha fatin ne'ebé maka ita bele dehan favoravel. Labele fatin ita rai de'it iha liur, maibé fatin ne'ebé ema dehan sira halo storage room, maibé ho dala ruma iha ita-nia esportadór balu sira investe ba iha room temperature, sira ida ne'ebé mak sira bele kontrola. Atu nune'e kuandu wainhira dala ruma sira haree maka rai malirin liu, saida mak sira presiza halo para mantein temperatura ne'ebé maka sira presiza atu bele prodús kafé ne'ebé maka ho kualidade di'ak. Entaun, depois de iha prosesamentu nian ne'e, orsida sei iha tan prosesu ida, depois de habai, iha ne'ebá iha tan prosesu ida oinsá maka atu hasai tiha nia kulit ida mutin ne'e, para bele uza ida nia produtu ida ikus para bá sona. Entaun hasai de'it nia ida kulit mutin ne'e mós orsida iha, karik iha esportadór balu sira iha ona ekipamentu, entaun di'ak. Maibé se kuandu sira seidauk iha, sira tenke bá uza fila fali ekipamentu husi esportadór sira seluk, entaun sira presiza selu fila fali tan ida-ne'e. Rent, rent. Rent. Entaun, depois sira selu ne'e, entaun iha ne'ebá, iha liman barak mak envolve nafatin iha ne'ebá. Entaun ita-nia esportadór sira nafatin tenke selu ita-nia ema sira ne'ebé mak kontribui iha ne'ebá. Ne'ebé iha ne'ebá ne'e iha prosesu barak, no ema barak mak envolve iha ne'ebá, investimentu barak ne'ebé maka ita-nia esportadór sira mós investe iha ne'ebá. Dala ruma ema la haree. Wow, ne'e investimentu ne'ebé boot, ba valór ne'ebé mak razoavel duni. Sin. Oke, ha'u sente ita, além de ko'alia kona-ba kafé, ita ko'alia kona-ba Timor-Leste nia poténsia ba produtu lokál sira seluk mós. Mais ou menus hanesan ema ne'ebé mak ohin ita haluha introdús, maibé mana Ferdiana agora daudaun hanesan advisor ba business, ya? Business advisor. Business advisor, ne'ebé mak foka liu ba kafé. Sin. Maibé oinsá hanesan business advisor ida ita-boot haree kona-ba investimentu iha produtu lokál sira ne'ebé mak eziste iha Timor? Além de kafé, oinsá mana nia be observasaun? Iha produtu lokál barak ne'ebé maka ita-nia to'os-na'in sira koko, to'os-na'in sira agora daudaun iha, no mós iha NGO balu ne'ebé mak bá fó introdús ona. Entaun produtu sira-ne'e hotu, balu ne'ebé maka dala ruma la suitable ka atu moris iha área ne'ebé maka ita-nia to'os-na'in sira hela ba. Maibé iha ne'ebá iha poténsia. Katak ita bele la'ós de'it haree ba kafé, ita mós bele haree ba iha produtu sira seluk. Agora dala ruma maka ita mós tenke haree mós ba iha ninia merkadu. Karik ita fila ba ita introdús de'it ba ita-nia to'os-na'in sira kuda ida-ne'e, kuda ida-ne'e ba, maibé oinsá ho merkadu? Merkadu iha ka lae ba produtu sira-ne'e? Dala ruma se ita bá introdús hotu ba to'os-na'in sira, sira kuda, por ezemplu, kuda batar, hotu-hotu kuda batar. Entaun, sé mak atu sosa batar ida-ne'e? Ita iha ona merkadu ba batar ne'e ka lae? Ida-ne'e hanesan ezemplu ki'ikoan ida de'it. Maibé ita iha ne'ebá, ita iha poténsia ba iha ita-nia produtu sira seluk, ita presiza atu liga de'it ita ninia produtu sira-ne'e ba atu ba rai liu, ba merkadu internasionál. Iya. Entaun, karik pergunta ikus liu. Ne'e dada lia ne'ebé furak tebetebes, ha'u espera ita bele ko'alia tan kona-ba asuntu ida-ne'e tanba importante no mós interesante mós. Maibé atu taka ida-ne'e, mana nia mensajen ba kolega joven sira liur ne'ebá ne'ebé mak iha interese hakarak atu halo negósiu ka iha interese hakarak atu koñese liután kona-ba produsaun kafé Timor, mana iha mensajen ruma? Ha'u hanoin agora daudaun ne'e ita iha ona joven barak ne'ebé maka iha ona negósiu, liuliu ba iha negósiu kafé nian. Entaun, dala ruma, ita la'ós presiza de'it finansiamentu atu loke ita ninia negósiu, maibé koko atu partisipa iha workshop ka eventu ruma ne'ebé maka relasiona ho negósiu ne'ebé maka ita iha. La presiza partisipa, tenke bá iha fatin refere ou bele halo research ruma ka nonton, bele haree husi plataforma oioin ne'ebé maka agora ha'u hanoin ema barak maka iha ona, la'ós iha direta, partisipa direta de'it, maibé bele mós liuhusi online. Entaun, além de ida-ne'e, wainhira atu iha negósiu, ha'u hanoin ita-nia paixaun ba ita negósiu ne'e mós importante tebes. Tanba se ita la iha paixaun ba iha saida mak ita halo, ida-ne'e la hafanu ita iha dadeer atu bá hahú ita-nia loron, ha'u bele dehan. Tanba se karik negósiu ne'e mak ha'u halo, maibé tanba ha'u haree katak dehan, oke, negósiu ne'e agora trend hela, ne'ebé ha'u mós hakarak atu iha negósiu ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e ladún sustentável. Ne'ebé se di'ak liu maka haree katak iha ne'ebá iha problema, iha ne'ebá iha oportunidade, ha'u hakarak duni atu foti risku ida-ne'e, no oinsá maka ha'u atu bele, saida mak ha'u presiza atu halo, hodi bele harii negósiu ida-ne'e. Investe ita-nia, la'ós investe de'it ita-nia osan, maibé investe mós ita-nia tempu, investe ba ita-nia an, por ezemplu, bá aprende buat barak, para ita bele hala'o ita-nia negósiu ne'e ho susesu. No la presiza loke negósiu ne'ebé mak hakarak hahú ho boot kedas. Ezemplu ki'ik ida, dala ruma ema bele hahú negósiu husi uma de'it lai, i depois maka bele kontinua foti etapa ida por ida, i depois maka bele dezenvolve liután husi ida-ne'ebá. Wow, obrigada barak, mana Ferdiana. Di'ak, kolega sira, ida-ne'e interesante loos, conversation ne'ebé furak loos ho mana Ferdiana. No espera katak ita bele aprende buat ruma husi mana Ferdiana. No, ya, hasoru malu fali iha sesaun seluk. Bye.